Өфөләге якташтарыбыздың тыңгыһыҙ 3 көне Учалы филармонияһында хәйрия концерты менән тамамланды. Мен инде үҙемдең Учалы районының патриоты буларак, минең шәхсән идея, Аллаға шөкөр, бына тормошка ашырабыз. Учалы районының үҙебеҙҙең туған яҡтан башлайбыҙ. Был әле беренсе генә хәйрия концерты түгел. Беҙҙең инде бына был концертыбыҙ Һөйөндөк ауылының мәсетенә ярҙам итеү, шулай уҡ бына Илсуғол районының, Илсуғол ауылының үҙемдең ауылыма әҙерәк ярҙам итеп, ошо концерттан сыҡҡан сығымдарҙы беҙ шунда ебәрәсәкбеҙ. Һәм иң тағы ла мөһим тип әйтермен, беҙҙең егеттәрҙең менә әле бөгөнгө көндә Украинала спецоперацияға ҡатнашҡан егеттәргә ярҙам итеү маҡсаты менән дә ошо концертты ойошторҙоҡ. Беҙ инде Яңы йылға тиклем барып ҡайтасаҡбыҙ, Украинаға уларға кәрәк-яраҡтар алып барасаҡбыҙ. Шуға әле бөгөнгө көндә туплау бара, ошо обозды. Шуға бындай концерттар бөгөнгө көндә бигерәк тә кәрәк дип уйлайым. Изге эшкә учалылар да ҡушылды. Тулы залда улар. Бөгөн республикала ең һыҙғанып ижад иткән артистарыбыҙҙың сығышын ҡарап ялда итте. Үҙҙәренең матди ярҙамын да алып килде. Иң ҡыуаныслыһы нимә? Учалы халҡы ответственный дип әйтәйем русса, ответственный ваҡытта дәррәү йыйылып китәләр. Бына ойошҡа ошо концертҡа йыйылыуҙары мин ныҡ ҡыуанам. Бына халыҡҡа бик иғтибарлы булыуҙары өсөн. Рухты күтәрерлек, илһөйәрлеккә әйҙәгән матур йырҙар яңғыраны был кистә Учалы филармонияһында. 90-нсы йылдарҙа барлыҡҡа килгән, 3 тиктә йыл дауамында ижад итеп, әле лә бергә тупланып, республика сәхнәләрендә концерттар ҡуйған Каруанһарай төркөмө үҙе үк илһөйәрлек сағылышы. Каруанһарай беҙ башлағанда халҡыбыҙҙың рухын күтәрҙе һәм мына артабанда беҙ төрлө ерҙә эшләһәк тә егеттәр менән йыйылып, шундай концерттар биреп ала, халыҡты оноттормаҫҡа тип, шулай әле Өфөлә лә төрлө республика көнөнә лә сығыш яһаныҡ һәм районларға ла сығып барабыҙ. Райондар саҡырып тора ине. Шуға егеттәр менән оноттормай, халҡыбыҙҙың тағында ҡулдан килгәнсә рухын күтәреп, шулай беҙ әле бергә тип, халҡыбыҙҙың өмөтөн ағаларға тырыша, аҡларға. Шуға беҙ әле эшләйбеҙ, беҙ әле буласаҡбыҙ, Алла бирһә. Тағында күп йыллар тамашасыларҙы яңы-яңы үҙебеҙҙең йырҙары менән ҡыуандырабыҙ, Алла бирһә. Был концертта күптәребеҙ үҙенең йәшлегенә ҡайтты ант төркөмө башҡарған йырҙар менән. Бөгөн Башҡортостандың халыҡ артистары исеменә лайыҡ булған Алмас Ғафаров, Рәмил Ихсанов үҙҙәре лә күңелдәре менән йәш булып ҡалған. Бында килеүебеҙгә бик шат ҡына түгелбеҙ, ныҡ шатбыҙ. Нисенсеке мин нисекте элекке йәш саҡтағы хәтирәләр шул иҫкә төштө. Сөнки беҙҙең иң матур көслө концерттарҙың береһе беҙҙең ант төркөмөнөң тарихында бында Учалла булды. Мин әлбиттә ул Сибай, Баймаҡта беҙҙең һәйбәт концерттар, шул уҡ Аҡъяр булһын, Иҫәнгол, Ишембай, әлбиттә шундай ҡалалар, ләкин шуларҙың араһында әлбиттә Учалы ҡалаһы шундай һәйбәт ҙур урында тора. Был кистә тәрән мәғәнәле йырҙары менән Хәйбулла районы Аҡъяр ауылы егеттәре төҙөгән рух төркөмө лә сығыш яһаны. Бөгөн Украинала барған хәрби махсус операция мәлендә ауыр булһа ла концерттар ойошторолорға тейеш дип һанай төркөм етәксеһе. Иң ауыр заманда ла йырҙар менән йәшәп килгәндәр, һуғыш ваҡытында ла агит бригадалар беренсе линияға барып йырлап йөрөгәндәр, шул женкаларҙы алғанда ла ул бит кешегә дәрт өҫтәй, йыр ысынлап та рухландыра, дәртләндерә һәм артабан йәшәүгә әйҙәүселер дип уйлайым. Шуға йырҙар тынмаҫҡа тейеш. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Нәжип Юлдашбаев әйтеүенсә, бындай хәйрия концерттары һәр районда үтеп килә. Саҡырған ергә бар ти халыҡ әйтеме. Ошо әйтемгә ярашлы саҡырған һәр ерҙә сығыш яһап, изге эшкә өлөш индерә артистар. Ошо сараны, бына билдән үткәргән сараны, быйыл яҙғыһын мин башлап ебәрҙем. Бөтәбеҙ һөйләштек кем һөйләштек һәр кем үҙ районда үткәрә булды. Шуға беренсе булып мин үткәрҙем Зыянчула районында.
Ошон Юлай үткәрде Хайбулла районында һәм Гөлдан 3-нче булып монда үткәрә инде. Шуңа һәм башка районнарда, Белелдә, Әлшәйдә булырбыз дип уйлайбыз. Алла бирһә. Чакыргандар өчен зур рәхмәт. Ошо состав менән йөрегез. Әйе, ошо состав менән. Но состав күбрәк була, Темәс төркеме була, еще була торганы. Дәрвишләр йөри. Бүген улар үзләренең сараһы була. Сәбәпле килә алманалар. Гомумән был бит инде шул хәйрия концерты дип әйтеп үттегез. Ният әлбиттә безнең мәсҗид төзүгә арналган концертта катнашу һәм инде безнең солдаттарыбызга ярдәм рәвештә эшләнелгән концертка без ихлас рәвештән килеп концерт куеп кайттык. Һәм нимә әйтергә кирәк, бүген мин үземнең яратып башкарган хиттарды йырланым. Һәм инде әдрәк рухлы булһын дип үземнең үзем иҗат иткән йырдан бере халкыма йөрен менә кызлар менән бергәләп сыгыш яһанык. Тамашасыга охшагандыр дип өметләнәм. Артур Туктагылов иҗат иткән Шаймуратов варихтары йырыла хәйрия концертына ямь өстәне, халык рухын күтәрде. Киләсәккә пландар зур диләр Һөендек авылыннан сыккан якташларыбыз, тәфсиратлары белән уртаклашып. Авылга имам кайтһын дип, улар да ярдәм кулы һудасаклар. Һөендекдә агайым мин 58-59 елларда туганбыз. Бүген көндә без учалла яшәйбез инде, шунысын хәлдән килгәнсә ярдәм итәргә әзербез. Бөтә mana шул ярдәм иткән халыкка алдан зур рәхмәт белдерәм. Мәсҗид төзелешендә катнашкан һәр кеше яннәт һарайына лаек диләр. Учаллар да концертка килеп, беренчедән изге эш башкардылар, икенчедән дәртле, рухлы йырдар тыңлап, көч, дәрт һәм рухи байлык алып таралыштылар. Аниса Гилажева, Эльвира Касимова, Рима Султанова, Алина Арманшина, Яңгылар хезмәте өчен.